Jogu entre ekipa rua ne'e realiza iha kampu futeból Dom Bosco, Comoro, Dili, domingu foin lalais ne'e, entre ekipa FC Sabago hala'o jogu kontra ekipa FC Magarlelo. Iha inísiu jogu, ekipa rua tun ho ambisaun boot hakarak manán iha jogu ne'e. Ho nune'e jogu kontinua manas, ekipa rua ne'e lansa kontra-atake ba malu ho tátika diferente tebes, liuhusi fó presaun ba malu, maibé iha oportunidade hirak ne'e la konsege rezulta golu. Nune'e jogu nafatin la'o, ekipa rua komesa muda ritmu jogu no tenta atu marka golu, maibé la konsege tanba defeza husi ekipa rua nian sólidu tebes. Skor nafatin 0 a 0 to'o termina jogu primeira parte remata. Hafoin ekipa rua deskansa tiha minutu balun, tama fali ba jogu segundu parte, la hamate mós espíritu kompetitivu husi ekipa rua nian. Oportunidade di'ak ba ekipa FC Magarlelo lidera golu ida ba FC Sabago hodi halo skor sai ba 1 a 0. Ho skor ne'e obriga ekipa FC Sabago komesa muda ritmu jogu no tenta atu lidera golu, maibé la konsege tanba defeza husi FC Magarlelo nian sólidu tebes hodi salva bola. To'o termina jogu segundu parte remata, vitória ba FC Magarlelo lidera ho skor 1 a 0. Ekipa kobertura, GMN.